Чир чистегі тадылығ аймах минералларға паза витаминнерге пай ӧзім. Пір ле хати амзап кӧрзең, тадин ундут полбассың. Хакасияның илееде пулуңнарында пу чистек ӧзедір. Пӱӱл дее чахайағы кӧп полған. Амды чазыда кӧп чонның хайынчатханын кӧрерзің. Ырах таа парарға кирек чоғыл. Хайзы улус чол хастада даа чистекті таап алча. Ағбанның чуртағҷызы Виктор Таштып аймаанаң ибзер айланчадып, ідӧк чолда тохтап, тадылығ ӧзімге орта пол парған. Тееріп одырча, мындох чир-чайаан хойнында тынанча. Пу чазыда чистекке урунғаннар пасха даа кізілер. Пістің пу пастағы кӱн піс чистекке кӧрерге килдібіс, только мына ла машинадаң сыххабыс и сразу полянка таап парды. Чистек пар, чонарах так-то, ну, ещё пасхалах кӧмезгес. Мама пазыр салча найны толдыра, и пу чылда даже вот чайғыға кир халған 9 литр ам даа варенье пар, короче. И піс туза ит салча, чтобы халбасчыххан. Вот. Чтобы ибде всегда столда полған варенье. Кӱстензең, нинҷе чистек тееріп аларзың. Пір кӱннің тоғызы чылны азырапча. Че полған на ла чазызар, иретерзер сых полбинча. Тоғыстаң маң чох пол парча, алай ырах парарға оңдай чоғыл. Анда даа сазызарға ла килісче. Сағам рыноктаң пасха чир чистегін чол хаста даа турчатхан кізілернең алып аларға чарир. Іди Индіркі Тӧӧ аал тастынҷа парчатхан Ағбан — Ах-Тобырах чолның хазында автобустар тохтапчатхан орында пу туста илееде кӧнектер турыбысча. Кӧпсібізі чистекті арығлап садарға кӱстенче. Кічігдең сығара чистектер теер чӧрчем. Но пу чылда машиналар хомай арах турчалар. Арса аарлығ сатчазар? Неке. Нинҷе турча? 5 литр аарлығ чистек турча 1000. Аалдағы пу сидінҷектер піди орайға читіре дее турарға тимделер. Аалларда тоғыстаң сидік. Чайғыда паза кӱскӱде чистек миске садып, пар оңдай улуғ нимес парыс идіп аларға. Хайзы сӧбірелер піди школа тимненчелер, хысхы кип-азахтары алылча, пасха даа сурығлар пӧгілче.